إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Hadirin wal hadirat, ikhwan fillah, sidang jamaah takziah. Loki me cinampa kita bersama-sama mengikhlaskan untuk membacakan suratul Fatihah. Kita niatkan pahalanya mengkhususkan kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Yunus. إلى هذه النية كل نية صالحة، إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى أرواح المرحوم حاج محمد يونس، شيخ لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Pertama, sampaikangngi makkeda sitongenna tu ko to mabbicara perjalanan hidup, alalengeng, malampe mupa tu alalengenna te ko ki kiburu e. Jadi alena almarhum iye, usianya saja yang tertutup. Jadi umuru'na mitu lettu. Tapi untuk kitab catatan amal kebaikannya itu tetap terbuka. Termasuk salah satu acara yang kita lakukan pada malam hari ini adalah takziah di malam ketujuh. Sininna pappedecengnge engkae pole ri lalenna iya wenniewe, taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi, amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessai tu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumba, tette to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiah mi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jajie itu tergadai. Jadi sininna tau jajie itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka ana'ta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting kena limanna, kena ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko suri monri. Itu. Itu kuncinya. Kemudian, iya tu sitongenna, Pak, kibburu'e, tennia pa alam akhirat. Jadi, cicceppi upakkolinga, iya tu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Iya ko makkedai alam kubur, onronna ilemme, iya tu jasad e. Iyanatu makkedaki dikinri ikibburu. Iya ko dinding kuburan, itu yang tembus penglihatannya. Pak, iya tu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu teko matinroi sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iya tu tekko laleng kuburu, nasaba yasengngi barzah, iya ko barzah kan bahasa Arab, iya ko ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai. Iya ko ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengngi kain tipis supaya de natembus pakkitanna telo laleng, tapi mabbaja tauwe pite saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru, nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau tu matinro ya, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, au mateangengnge. Itu gere. Iya ko matinroi tauwe nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinroi tauwe nakatulu-tulu, kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iya tu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding de nigessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iyatu tau ku laleng kuburu, nasaba ka tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai to matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai to matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaji?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalinga koro to mate sunnah. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajebe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa iyatu. Engka ga doccili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasakamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Karena dia melihat jasadnya, bukan melihat ruhnya. Ini, iya jolo penting sampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajin itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangaki. Apa to makkeda batu mi lai siarai kan? Kan makkiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkeda ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna'i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna'i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kira, kurang apa doanya Nabi? Depa nakkai limanna Nabitta, natajeng memang malaika. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namukko mi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana ko engka melo maccuri Nabitta masyarakat kubur, ta coba di. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, tette 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya al hadis au kama qal. Ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti masyarakat kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makkibu, ya. Saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddese, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo maziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddese sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lo massiara kuburu sitaung. Kedua midi, ya minaganna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringangi anakta. Taccicami sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya, ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppa metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wijae okko bolae. De nengka nalao pacelleng. Nasaba tembuskan pakkitanna tau matewe lokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja mu ajjulekkai batu nisanna, aja mu tudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tollo bolana, aja mu ajjulekkai allonna tau, ajjulekkai te ko engka tau tudang, aja mu tudangi tau, ika makiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, kama ko matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, makkeda iya makkokkoata pakanjaki memengngi bakalta. Nasaba iya ko tannia idi makkaresoangengngi aleta, iya ko maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iya ko tau liangnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iya ko anakmu muharapkan millau doangako, kiringako passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau liangnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki tai ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iya ko mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya ko tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi tu. Makkeda bani, "Woi, patampenni ni anu," maderri lalo tu makkeda, "Woi, siulenni jero pale." Kan begitu. "Woi, 40 ni essona, woi, 100, woi, sitaunni matena." Itu karena dilupakan. Iya, makanya upasangi tapassadiai bokotta. Makkadaka onna wija-wija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Ya ko laikiringenni di ma-SMS mani kada lettu dikirimatta. Manessa tuki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipo makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa tuki. Iyana de na idi tarongengngi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangngi idi mappasipulu waramparang. Makkega toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa, maga mappasipulu dui, engka gaga nacinnai nanre, de nelliwi nasaba mage melo ko sipulung idina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tana, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka nabbolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tenama-namai gare. Iyampai ko engka tanata, aja ta bagaimana ngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo lima miare. Podangi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga malai. Sininna assele'na patama maneng a masigi. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre i patamanga korona. Namo mateki tuli engka to talolongeng. Masa idi makalico makareso, dena matinro mate, engka gaga ye cinai anre, de nielli. Makkutanangi dori siaga doreng nasa 200 sabbu, nasa we soli pa, padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Pak. Iyanaro lawangnge pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa iya de nabbaine lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de neni nawa-nawai aleta tu manrasaki. Na de, iyako tuoki, mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge, turunni pakkitae, turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa, pede noni papeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iyako tomatoa malasa, pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta, de tu gaga. Degaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassela-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pa itu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Meme rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolonga passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galak ta massempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna. Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba, toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigi'e. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galutta nala bata tauwe, engka dara'ta nala bata tauwe, engka anutta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iya tu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iyako de napahangi te, Pak, maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matanna. Nasapaleko iyaro pole aja ne palalu. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh, makanya upasangi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andilta koro. Ya ko engka dita paksa ke makkeda de, melo ka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make palang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iya tu wae napake malolongangi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungi bere-bere manci passidakkai. No okko sarri manci passidakkai, no okko lati manci passidakkai. Lau okko tanang-tanangnge makkura menre la yase mabbua maddaung itu manci passidakka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappu kuatanna. Iya ko makkasiwiangngi te massikkiri de napaja nillau doangengngi malaika. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jari adalah mengalirkan air. Iya. Nah, maka apa kata masikke? Melo yawa lawai nasulla matanna. Nah, makiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasangi Pak, mesti tanawa-nawai. Kenri lo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoe kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummaku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa iya idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo, mate matoki. Iya upi di matoa de namuki mate malolo. Pasti ciddi meni tatajang. Makanya aja temaciko. Iyami maladde wapesangang, maladde upasangangi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sakka wedding nawajarengngi anakta. Ko sakka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta nahajiangengngi. Jadi yang ko koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Maka metta ladde ustaz, tania urusatta itu. Yang penting puraki mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah, sigilingang otakna. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta nasa, maka lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make itu, Pak, pada ko nabadui bolana nallengi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana badui HP na nallengi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu hellena nallengi motoro, anu nabalu motoro nallengi helle. Pada iya tu. Yang tu makanya tau sigilingang otaknya tu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettu namateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajiangengngi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko deni jama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. Dena cocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya, mai poda babbaine te kali ko na massempajang loro kedua mpatuji ka cici meka lo galungnge. De gaga. Makanya dena cocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettongnge tudakko, de mulle tudangnge liuko, ko de mulle lu isyaratna mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gare tanonton televisi, tena batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. Dewa kada aja talo masigi mabbere jama, makkadama iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tanah yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iyamitu namacarepa ko engka memang najisi'na koro, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya itu dipakai mattayammum. Kan begitu. Maka depanno je bungka waju je, de na marigaga na tania najis itu bungka. Iyanatu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka na marica, na tattasa sempajangnge namo marica waju. Maka de ga waju-waju lipa mi aseng ko riase bawang ni ko idi aroanewe. Apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posie. Iya na tattutu iya tu assempajang ni. Namo apita kalepa de to na marigaga. Onro lomona iya sengnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya yang upasangi, makkeda de, namo maga repata. Pak mega tu tau makkeda, mati tassempajang, oh itu marepa je lo mabbalu, marepa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro i dalle, Puang Allah Taala. Ya, salah-salah itu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa? Kan makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Ta'ala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka, malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kamakiro, pada ko engka pangurusu tike, nalena jolo iya siruntu, nappa tolo sappa tike, maka nyamang. Iya poko nappa ki lettu me sappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takkada magala iyanu makkeda sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Ta'ala, "Ya, saya berikan rezeki kepada saya kehendaki." De nakkeda walengngi dali atau millau doang. Pak kene paddoang apa sogi te de naga ustaz mamotoro, maka pela luttu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e paddoangenna sogirangnge, tattanaini gare ko engka ustaz toli mapaccarama. Akkeda aga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, maderri ako loka Kalimantan, Pak, engka jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nae nonroi mangillau to de'ga otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau pade natemma SD naliwa aga kana waramparanna. Maka na massikola de je nakana beres iyaro tuli ko mi kantingnge monro. Iya, de nakana lettu assikolangnge tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de gaga jasana, natannia metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogire Puang Allah Ta'ala matoro. Nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda engka sija baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Kapo tu toko mabbalu de na metaralo tappa sula matala nasa pole memang iyo nak karawe nuku ita mapeddi ati na iya. Tapi de to gaga ko to? Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka atakku de nasukkuruki pappedalle'ku, de nasabbara mulai abalae, de natarima nu pura ugarisikengngi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, suro iya tu tessappa puang selainna iya aja na nasompa. Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suro salaiwi linoku sappa, suro sappa lino leng. Onro ladana nacecce Puang Allah Ta'ala tu tau de nasukkuru kelengi dalle. Dan ada doanya Nabi itu, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Ulirengnga atakku dalam masennanna. Tau magala isuro lo massempajang. Tau makanja e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, kongka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de naddeppe ko marioi, olirang masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkaina, bo tuli lo jokka rekreasi. Mita maneng warungnge. Warung anu koro manre sino koro manre koro. Sisenna maccanri lakkaina nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkaina nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Waduh. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de nalo, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de to to mattahajud narekko de masalata. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak. De mapeddi bani uttunna nappa, Allah, subhanallah, subhanallah. Iya wettunna magala, luppa bawang mi to. Manre de na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda, "Allah, Puang." Nappai mainga. Itu kere. Kadang kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de tu gaga tau de gaga masalahna, Pak Bu. Ke tau maka kanja lakkaina sabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkaina makanja anakna, tapi bainena tuli makalele kedona. Iya. Ke tau makanja bainena makanja lakkaina makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Kan begitu. Pasti engka masalahta. Dega tau dega masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola isi atau 50 ba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasengi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya mani suro te sabbara. Ko miki isengi. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de mulle selesaikangi, tajak bawani wettue paselesaikan. Iya ko coddo i baineta, ammekko bawani. Iya nagenna 2 ngesso, mammekko pajani tu. Masa ge coddo gangka 2 ngesso. Palinga coddo ko ile pajani ko tangessoi. Artinya ko purani upangajari, mana na hajung japai ka, ammekko bawani. Paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruhki sabara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maseleng, nangka motu solusinna. Irongkai inreng tammekko bawanni. De engkai passinga, lala bani mataka, lale kale kawalengi. Kenapa ko, ammekko hadapi saja, aja takkale mangu. Aja, illau doa banni, de ka, makko kan selesai. Kadang idi depa ni hadapi, liwa ni seleng. Mangu, mangu, mangu. Aja, mangu, mangu, iya tu. Daftar anakna massikola, de to karena sanatu masuk, de to karena ganggu anakku, de to karena anu anakku matu. Magi ni muna muna wai maneng. Illau lo banna ko Puang Allah Taala musarakangi selesai, de no mala saulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi ini tanya ko Facebook, tuli mala saulu ni, de tunggu dina sana yang kono. Ini sama nang urusan nanti, empat diwetangi anu ke Jakarta, empat dutuni anu ko, padahal ke laki na jamba-jamba de ni sama. Urusan nang itu ni sama. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Taala. Pak, mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenni lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Taala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalemmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko olona televisi, lakkainna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang manengpi nappa manre. Itu barakka napaturu Puang Allah Taala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak? Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda megae. Namo cedde mi ko manennungeng mui. Namo 2.000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicenna siuleng. De, apa iya tu malaika, iya ko to massumbang mi lodong, iya ko de to massumbang, de to ni lodong. Jaji ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi ni lodong, 29 assona de ni lodong. Iya makkedai malaika e, massumbang si lodong si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu ni lodong. Kan rogiki. Iyo poko sesso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta ko makkasamangi abalae sibawa passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Iyanatu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda miki jokka matu ko subuh. Miki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memenni, niaka memenni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta, ko massamangi abalae si passidekka, de nengka nilai yolo apa sidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan, ya, iya, kamu tano, Bapak. Itu ya ampai makkeda de, ya ko makanja mi passidekka na te, insya Allah, nakenna tu musibah, tapi de to na maladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de to makkeda megana, Pak, aja mo, Pak, de to na yang mana na teka mampu. Tidak. Tasakamaja itu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoang lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de gadi talengngi teko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payanu, gaga nalekko de, micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Napa nitu tau mabessa e, Pak? De napaja narampe tau e. Mate tau mabessa e, Pak. Maderri takkajenna tau e. Maderri latung ke istilah yang kalinga makkeda, iyana yanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kalinga. Tau madeceng ladde tau makketu. Aja lalo.